Ganti gearbox mesin cuci 2 tabung merek Aqua. Ini disebabkan karena saat mencuci pakaian, mesin cuci dikasih beban tidak mau berputar, dan setelah dicek gearboxnya dia sudah rembes air, jadi harus diganti dengan yang baru. Untuk mengganti gearbox yang baru harus sesuai dengan merek dan bentuknya. Kita bisa lihat gearbox yang sudah rusak seperti ini, dia sudah rembes air dan bisa menyebabkan dinamo mati. Ini gearbox as kotak, bisa digunakan untuk mesin cuci 2 tabung merek Aqua dan juga untuk mesin cuci 2 tabung merek Sanyo.